Asigi Tang Kungamanga Dagi Houduna Assam Da Leiba Universal Friendship Organization UFO Far West Headquarter number 6 SALAMKHUL HOJAI Battalion da CHATHARAKHIBA Cultural Holiday Peace Camp ngasi HOUNABI matung ina LOISINKHRE Assam ki SALAMKHUL HOJAI da Leiba Organization adugi Nongdam Sanglen da CHATHARAKHIBA Cultural Holiday Peace Camp Loishin bagi Thoramadu Amsun Dagaon District Committee ki ex-President Konsam Manidhan Manipuri Short Story Society India ki Secretary Ayekpam Kunjamohon All Assam Manipuri HOJAI Artists Association ki President Sanaujam Nobin HOJAI District Mixed Boxing Association ki President Kumomayum Nganbi HOJAI Assam ki Social Worker Maitra Mohendra MAMLL ki President Kumokjam Samkeshore Amagi Vice President Mojum Manglemba Amadi Valuhanda Gram Panchayat ki Laimapopam Shushilana Maruiba Michunen Singh oina saruyaki Loinena Thoramadu da organization ki Secretary General Y Mairaba Angom UFO ki Thangta ki Instructor Sanjam Biren Amadi T Mohen UFO North Division ki President I Sunil UFO Far West Headquarter number 1 ki Y Mani Yauna organization asi ki atai member kayana su saruyaki Hariba Kemadu Loshin Baki Thoramadu ki Saruka Moina Let's Greenify the Earth The Home of Living and Non-Living Earth Haiba Timda UFO ki Thomi Singh Amadi Atai Maru Oiba Miyoi Singh Kusam Naduna HOJAI ki Mafum Karada Uchar Thabagi Thoramamba Supangtoki Thoramadu ka Mari Lainana UFO ki Secretary General Y Mairaba Angomna Haikibada Maitai Huyel Lalong Haiba si Thangta Khakta Natana Maitai Aikoi ki Thaksi Kasi Haiba si Maru Oina Takpi Tambiba Amani Hariba Maitai Aikoi ki Thaksi Kasi asi Haujing Matamda Inkalagliba Naha Kayana Khangdabana Masing Helagle Haiba Yai Maramaduna Thaksi Kasina Yomlaba Achangba Naha Kayama Puthoknabagi Wakalonda Organization ki Masa Sanglen Singda Huyel Lalong ki Mahi asi Takpi Tambiribani Loinana Hauragliba Naha Kayana Maitai ki Maruiba Fazakraba Chana Kanglon Singasi Mapum Fana Kangana Bahonabada Aikoi Kudimaki Achoba Todang Lai Hainesu Mahagna Fongduki Masigi Manu Yawiba, Taxi Kasini Yomlava, Adumba, Art Mayam Yawi. Hositi Matanga, Leiba, Lamlanda Leiba, Nahasinse, Punamukasi Haidabanade, Nahasinse, Papa Mama, Ahrilaman, Kuram Kazanba Haidado, Madugi, Senarido, Nathiraba, Adumba, Amooi. Hojichahi, Kun Yoruba Kun Matata Leiba Misingsna, Gariumba, Apumba Mipun Amada, Samamatanga, Alaman Kuram Bagise, Nasikaure, Aduba, Kasinasu, Moida, Hainadaba Mon Puel. Masi Haiba, Hang Tambasidadi, Mapui, Apuina, Ozaku, Kurama, Masi Tang Tambadi, Masi Compulsory. Aduga natana aipoi apika pipa nawasin dasu thang tambi matonda apoi ge adum haige aduga tawsu to holi aipoi ni mapum sida thang tamba lake haida di noi iru ja thoga laka to ni nasa sindo ga aduga neingi haliman maruina namana pa sindo madu khom muga laka to ni ai thang tamba sase uri ge